اللهم صل على محمد وآل محمد. ХӀакъикъаталда тӀухьдузда хъвалеб ккола, хӀакимасда аскӀоб, къазиясда аскӀоб мазлумасе хӀукмуги гьабулеб бихьун, зулмуги гьабулеб бихьун гъов чиясда руцӀцӀун чӀанани гьеб бакӀалда ругел гӀадамал, гьеб мажлисалда вугевщинав чиясда тӀаде Аллагьасул рахъалдасан чанго аза-азар нагӀана рещтӀулила. Жакъа нилъер чан гьединал нагӀанаби рещтӀуларел. Цо чи хӀакимлъун кканани, биччараб гӀанкӀу гӀадинги чӀела. ХӀакимлъун ккезегӀан тӀил бусун, цинги пина-чета чилияла гӀадинги лъугьина. Гьеб жакъа бихьиназул тӀабигӀат бугеб. Гьеб жакъа бихьиназул тӀабигӀат гьечӀо. ХӀакъикъаталда гьеб буго жакъа халкъалда гьоркьо тӀибитӀун ине бугеб цохӀо дуниялалъул агьлуялда чӀун хутӀун гьечӀеб жиб, гӀемерисеб диниязулъеги жиб лъугьун бугеб. Нилъецаги цинги доб дуниялалъул агьлуялъул букӀулеб киниги дедавщинаби абун жо армиялда букӀа, хӀукуматалъул хӀалтӀуда букӀа, динияб рахъалдаги байбихьун бугеб доб дедавщина нилъеца хӀалтӀизабизе, адаб цӀунулелги гьарун, адабалъул махӀ нилъеда чӀваларуги букӀун, шаргӀалъул къануналдасаги бахъун адабищ букӀулеб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ШаргӀ цӀунараб махалъ букӀула адаб, щибго шаргӀги цӀуничӀого гьарулел адабал рукӀуларо, гьел адабаз бачана нилъеда тӀаде балагь гӀемераб, гьеб адабалъ бачана балагь нилъ сабаблъун, гӀемерисел тӀарикъаталъул устарзабазда тӀадеги бакъ гӀадин гьеб загьирго бугеб лъазе къварагӀарав чиясе лъазе гьесие гьеб букьанани, рагӀизе гьесие гьеб къварагӀанани. КъварагӀичӀунани, бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи буго къуддиса сирруясул, бицун бичӀчӀичӀесда бихьун бичӀчӀулин абун. Тункана хӀубуда бетӀер, гӀодов ккана, абила гъосда, дуда гурищха вац абун букӀараб абун. Жакъасеб къоялъ яргъалги ран нилъ хьвадизе кке, охранаби гьарун мухъ машинабазул хадур чӀезаризе кке, мили-миллионал нилъеца гъолъие расходал гьаризе кке, щиб гьабун, нилъ малаикзаби рукӀуни, нилъеца мунагьал гьаруларуго рукӀуни, нилъеца зулмаби гьаруларуго рукӀуни, إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني. Жив лъалев жиндие гӀасилъараб маха, лъаларев тӀаде тӀамулин абулеб бу хӀадисул къудсалда, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда гьеб рехсулеб бугеб, имам Шамил къуддиса сирруясул ккараб къисаги жинца баян гьабун, гӀемерисезда жиб лъалеб.